Маршонал деза, цул сийлахь хӀума дац стеган дахарехь. Маьрша хила лаар, и езар, цу тӀе гӀертар хӀора стеган сийлахь декхар ду. Дуьненан дахарехь адамаш маршо санна къийсина хӀума а дац. Адамаш шайн кхетамашца а, хьежамашца а, дегӀан лаамашца а, амалшца а тайп-тайпана хиларе терра, оцу тайп-тайпана долчу адамашна маршо бохуш долчу дешан ду аьлла хеташ долу маьӀна тайп-тайпана хила тарло. Вуьшта шен юкъара бакъдолу маьӀна цуьнан делахь а. Цхьаверг хьере хуьлу. И санначунна маршо хета тарло, цхьа а доза а доцуш, шена луург, шен дага мел деанарг лело шен йиш хилар. И тӀаккха нехан маршонна тӀекхочуш нисло. Ткъа иза оцу мӀаьргонна маршо хиларера дӀайолу. Маьрша бохучунна бӀоста а нислой, маьӀна дов цуьнан. Шен дегӀан лаамийн лолле а вужий, маршонах хеда и. Цхьана а стеган маршо хьошуш ерг маршо яц, и харцо ю. Ткъа маршо и нийсо ю, нийсо йоцчохь маршо а яц. Иштта маршо мел езаш верг хецна витича, кхечеран маршо галйолу, юкъараллин маршонан оганаш херцадуьйло. Нах хьох маьрша хиларх йоьзна ю нахах йолу хьан маршо. ХӀора маьрша хила луучо уггар хьалха ларъян езаш ерг кхечун маршо ю. Цундела ларъеш а, лоьруш а хилла нохчаша даим кхечеран маршо. Шаьш маьрша хила а, маьрша даха а лууш, маршонан мах а хууш, маьрша нах долу дела. Нохчашна маршо санна езна хӀума яц дуьненан кийрахь, цунах беза мах а луш. Нохчичух нохчи веш ерг хилла даим маршо. Нохчи маьрша хилла вогӀучу хьешана а, каравеанчу йийсархочунна а. Цундела ца хилла цаьргахь тешнабехк, ямартло, къизалла. Цундела хилла церан гӀиллакхаш лаккхара гӀиллакхаш. ГӀиллакх доцу стаг лай ву баьхна вай дайша. Нохчаш маршонна тӀебохуьйтуш боккха тидам бу дахарехь. Марша вогӀийла хьо, марша гӀойла хьо, маршалла ду хьоьга, соьгара маршалла лолахь. Уьш нохчийн маттахь дукха лелаш дешнаш ду. Кхин цхьа хӀума а ду ойла йойтуш. Нохчашца гергарло а, зӀе а хилла аьлла Ӏилмано билгалбохуш бу генарчу ширачу заманахь хьалхарчу Азехь хаза нехан санна Ӏаткъаме, нуьцкъала хилла болу хурриташ. Хьур бохург Ӏарбойн маттахь маьрша бохург ду. Дала адаман дуьненна а, эхартана а декъалаллица билгалдаьккхина низам, нийсо, бакъо ю. Цунах ислам дин олу. Ислам бохург салам бохучу дашах лаьтташ ду. Маршо бохург ду и Ӏарбойн маттахь. И ислам лелош волчу бусалба стагах Ӏарбойн маттахь муслим олу. Цуьнан маьӀна маьрша стаг бохург ду, шуьйрачу маьӀнехь аьлча. Маршо йолчохь нийсо а хуьлу, ислам дин нийсо ю. Бусалба дин стаг маьрша хилийта доссийна а ду Дала. Ислам дин Ӏалашо а ю маршо, Дала синош кхоьллинчу дийнахь дуьйна. Син маршо а, дегӀан маршо а ший а чулоцу цо. ХӀора Дала Ша цхьаъ хилар кхайкхош ваийтинчу пайхамар деанарг ислам дин ду. Маршо ю цара еанарг. Дела цхьаъ варехь ю син маршо а, дегӀан маршо а. Дала синош кхолла а кхоьллина, со вац шу Дела аьлла цаьрга хатта а хаьттина, оцу синоша, тхан Дела хьо а ву, тхо хьан лаьш а ду аьлла, жоп а делла, цаьргара чӀагӀо а эцна, цара Дела цхьаъ вечу дийнахь догӀмаш хилла дац, цуьнца цхьаьна дегӀан лаамаш а бац хилла. Деккъа синош хилла-кх Дела цхьаъ вина долу. Хьан бен лаьш дац тхо аьлла, Дела воцуш кхидӀа мел долчу хӀуманах маьрша синош. Юха оцу синойх цхьадолу синош дуьнен чу а даьхкина, дегӀа чу девлча, оцу шайн маршонах хедда, дӀабуьйлабелла дегӀан лаамаш, дӀадоладелла дегӀан лаамийн олалле эгар, церан лаьш хилар. Делан лай а хуьлу, шен дегӀан лаамийн, шайтӀан лай а хуьлу. Дала бохург а ду, дегӀо бохург а ду. Дала бохург деш верг Делан лай ву, дегӀо бохург деш верг дегӀан лай ву. Сино Делан лай хила боху, дегӀо шен лай хила боху. Делан лай хиларехь бен маршо а яц. ДегӀан лаамийн лай хилар возуш хилар долу дела, возуш хилар маьрша ца хилар долу дела. Дела цхьаъ вар, и Дела воцчунна цхьана а хӀуманна лай ца хилар ду. Шен дегӀан лай хилча, Делан лай хилар маршонах хеда. Дела цхьаъ варо чулоцу массо а хӀума кхоьллинарг, кхуллуш верг, массо а хӀума хуьлуьйтуш верг, шена бен гӀуллакх дан, шена бен охьатаӀа а, гор а хьакъ доцуш верг, лолла шена дан дезаш верг, болх шега билла безаш верг, товжар шега хила дезаш верг, шен волуш хиларехь, шен сифаташкахь, шен белхашкахь цхьаъ волу Дела хилар. Цундела ю Дела воцчунна цхьана а хӀуманна лай ца хилар маршо. Дела воцчух цхьана а хӀумане дегаойланца вожаш, тевжаш а ца хуьлу Дела ва ма-везза цхьаъ вар киртиг чохь нисвелларг. Шега кхаьчна долу, деана долу, шена вон ду аьлла хеташ долу хӀума а дикачу агӀор туьду цо. Я шен ледарлонна, шен бехкан, шен къинош бахьана долуш ша къинойх цӀано кхаьчна а олий, я и Дала шена цунна дуьхьал цхьа дика дан даийтина а олий, тӀаккха и паргӀат хуьлу. Дела цхьаъ вина долчу, хьан бен лаьш дац тхо аьлла, даре дина долчу синойн а, шайн лаамаш хьалхабахаре кхойкхуш долчу догӀмийн а дӀабоьдуш къовсам бу хӀара дуьне дахар. ДегӀан лаамаш охьа а таӀийна, оцу синмаршонехь стаг сов мел волу а, Делаца долчу гергарлонехь сов волу и. И ду маршонехь сов валар. Делан гергарчу нехан лаккхара дарж ду маршо. Иштта оцу маршоне кхойкхуш бахкийтина а бу Дала Шен пайхамарш Ша цаьрга диссинчаьрца. Цара массара а деанарг ислам ду, ткъа ислам бохург вай лакхахь ма-аллара маршо бохург ду. Оцу маршонехь вехаш верг дуьненахь а маьрша хир ву, юха эхартахь и кхочур волу хӀусам ялсамани ю, ялсаманин цхьа цӀе Дарус-Салам, маршонан хӀусам ю. Цхьа хаттар хӀутту: дага хӀунда ца догӀу тӀаккха хӀора стагана ша цу дийнахь йина и чӀагӀо олий? Оцу чӀагӀонан лар синан эсехь ю, дегӀан эсехь яц. ДегӀ дуьнен чуьра ду. Шега цхьа кхерам беача, Делах тешаш дац ша боху адам Деле кхойкху. Доьхна чудогӀуш долчу кеман чохь Делах ца тешаш болу нах ца хуьлу олуш ду. Оцу меттехь кхера а лой, эсе доьрзу са. Ша цу дийнахь Дела цхьаъ вар карладолу цунна шен эсера. ХӀора синна шен кӀорггехь Дела вуйла а, и воцург кхин Дела воцийла а хаьа. Са ша маьрша ю. ДегӀах дӀакъаьстина долу са цӀа дуьззина кӀа хилча, цу чохь маса буьртиг бу хаъал эсе догӀу боху. Са цӀенчера хьадеана ду. Дика мел дерг, сирла а, сийлахь а мел дерг, декъалалле кхачош мел дерг а дезаш, цу тӀе гӀерта. Дала даим шегара ду и олий, шега дуьллуш долу са. Цунна мостагӀа хилла дуьхьал даьлла ду дегӀ шен сехьарлонца. Вай юьйцуш йолчу оцу маршоне гӀерташ ду са даим, ша маьрша долу дела. ДегӀан лаамаш маьрша хила ца дуьту. ДегӀан пардонан чӀуьйриго шен гурахь Ӏевдина латтош ду и. ЦӀийнан кора бӀаьрга тӀе ӀахӀоьттича арахь дерг хьа ма ца гарра, синан куьзгана тӀе дегӀан лааме кховра лацаделча, сирла дерг гарна бӀарзло адам, дуьнен чохь дӀадолалуш ду и. Цунна дуьне хьалха а долий вицло ша кхоьллинарг, цунна дицло ша хӀунда кхоьллина ду. Дуьне цунах олу. Ткъа адам маьрша хила кхоьллина ду. Адаме маьрша хила а баха Дала, цу дийнахь санна. ХӀора са маьрша хилла цу дийнахь, дегӀах а, цуьнан лаамех а. И ду шех ислам олуш долчу дино бохург. Вай лакхахь ма-аллара, цу дийнахь Дала синошкара чӀагӀо эцначу дийнахь, цаьргахь хила а хилла, и синош догӀмаш чу девллачул тӀаьхьа, царна йицъелла йолу и маршо, и Дела цхьаъ хилар, адамашна карладоккхуш бахкийтина бу Дала Шен пайхамарш, элчанаш, Делера салам-маршалла хуьлда царна, царна дицделларг карладоккхуш. ХӀунда аьлча адам дицлуш ду. Ӏарбойн маттахь инсан олу адамах. Нисъян бохуш долчу кхечу Ӏарбойн дашах лаьтташ ду боху Ӏеламнаха и дош. Ткъа нисъян дицдалар бохург ду нохчийн маттахь. Адам даим дицлуш ду. Цу дийнахь шайгахь хилла йолчу маршоне дерза боху хӀора пайхамар деана долчу ислам дино. Ислам дин маршо хилар тӀечӀагӀдо цо. Иштта оцу эсехь болчу, и эс сема латтош болчу нахах Делан гергара нах хуьлу. Шех дуьненан дахар олуш йолчу хенан чохь шаьш цу дийнахь йинчу чӀагӀонца уьш чекхбовла дела. Дала тӀаьххьара мухӀар тухуш, Ӏаламах къинхетам беш бен ваийтина воцчу вайн пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, охьайихкина бакъонаш ю оцу маршонан. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, аьлла: «Шу кхоччуш ийман диллинчех хир ма дац, шайн деззарг шайн вешан деззалц». ХӀора адамана маьрша хилар деза. ТӀаккха шена дезаш долу и маьрша хилар кхечунна а дезаш хила веза. ТӀаккха вовшийн куьйга а, метта а зуламах и хьох а, хьо цунах а маьрша хир ву. ТӀаккха юкъара хьал а хир ду маьрша. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, аьлла: «Шу кхоччуш ийман диллинчех хир ма дац, шу вовшашна деззалц. Шу вовшашна дезар долу хӀума дийца ша шуна, вовшашлахь саламаш даржаде». Салам Ӏарбойн маттахь маршо бохург ду. Маршо хуьлда хьуна Делера, маьрша ву хьо сох а, соьгарчу вонах а бохург ду салам далар маьӀна. Ислам динехь йоккха ял йолуш ду лай маьрша витар. Цигахь лууш ерг ю маршо. Бусалба стаг мила ву аьлча, вайн пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, кхоччуш жоп делла: шен куьйга а, шен метта а зуламах нах маьрша берг ву аьлла. Бусалба дино вовшашна зулам ма де боху, адамийн маршонна тӀе ма кхийда а боху. ХӀунда боху? Адам маьрша хилийта. Ахь цхьана зулам дича, и бекхам чӀир эца гӀертар ву, дӀавуьйр ву, дӀавийча хьан вуьйр ву, цӀий Ӏенар ду. Маьрша хиларера дӀадер ду хьал. Цундела аьлла Дала Къуръан чохь маьӀанца аьлча: «ЧӀир эцарехь шу дахар ду шуна, хӀай хьекъала а, кхетама а дай». Ша дӀавийча хьан вуьйр вуй хууш хилча, стаг ларлур ву, цигахь дахар а хир ду оцу низамо латтош. Цигахь адам маьрша хилийтар ю ислам дин Ӏалашо. Оцу массо а хӀуманехь вайна билгал долу-кх ислам дин маршо хилар, адамийн маршо лоьруш, маршо йохьуш даийтина хилар. Нохчийн юкъаралла даим маьрша хилла. Къонахий маьршачу нахах буьйлу. Нийсо хилла цара даим лоьруш ерг, лоьхуш ерг. Пхийттара ма-ваьллехь, хӀора нохчичун гӀодаюкъ йоьхкуш хилла герзаца. Нохчаша герз лелор а хилла шайн а, маьршачу стеган а маршо ларъян Ӏалашо йолуш, цунна тӀекхочуш стаг хилахь. Ша лахь а, шен маршонах а ца хедаш, маьрша а волуш вала. Кураллиний, сонталлиний лелийна дац нохчаша герз. Оцу герзаца лелош шайн гӀиллакхаш церан хилла хиларо чӀагӀдо иза. Цундела бийлина аьлла а хета нохчех дукха эвлаяаш. Нохчийн дахар маьрша хилла, цундела церан синош а хилла маьрша. Эвлаяаш маьршачу къонахех хуьлуш бу. Ислам дин Ӏалашо стаг маьрша хилийтар ю сица а, дегӀаца а. Ислам дино къонах хила боху стаге. Маьрша хилча бен ца хуьлу къонах. Цундела ву маьрша стаг майра стаг. Ша цхьанна а зулам ца динийла а хууш, шена а цхьаммо а зулам дийр доцийла хаьа цунна. Шена цхьаммо а зулам дахь а, и маьрша хир ву сица. Ша и ца динийла а хууш, сица маьрша хилар ду вай кхузахь дуьйцург. ДегӀан маршонал еза ю син маршо. ДегӀ мел маьрша хилча а, са маьрша доцуш хуьлу. Шен са маьрша доцучу дегӀехь паргӀато а, тем а ца хуьлу цкъа а, маьрша ца хилар ду и. Бусалба дино болх Деле билла боху. Болх Деле биллича хьо маьрша хуьлу сица а, дагца а, дегӀаца а. Дуьненан хӀуманах дог хоттаделла волу стаг маьрша ца хуьлу. И возуш хуьлу. Цхьана хӀуманах возуш хилар маьрша ца хилар ду. Синтем ца хуьлу цуьнгахь. И кхоьруш хуьлу. Шен болх а, рицкъа а Делехь дуй хууш, дог-ойла Делаца латтош волу стаг хуьлу маьрша. Ислам дино иштта маьрша хила а боху. Делан лай хиларо, Дела ва ма-везза цхьаъ варо, тавхьидо, воккху стаг лоллех хьалха. Делан лай хила лууш верг дегӀан лаамийн лай хир вац. Цо Дала бохург дийр ду, цул хьалха хӀума а ца доккхуш. И ду и, Дала бохуш долу, маьӀанца аьлча, хьуна ца гина шайн догӀмийн лаамех Дела вина болу нах. Дала бохучух дӀа а вирзина, шен дегӀо бохучунна тӀеверзар ду и. Эзар шайтӀанал хала ду аьлла ду дегӀ. ДегӀан олаллера валлалц маьрша ца хуьлу стаг. И синмаршо шайца латтош берш бу Делан гергара нах. Вайна билгалдолу-кх тӀаккха оцу вай бохучу маьӀнехь, дуьненахь маьрша хилларг ву-кх эхартахь маьрша хинверг. Дела вовза ма-везза нийса вовза а вевзина, ва ма-везза и цхьаъ вина, Делаца ерг бен, маршо а яц, паргӀато а яц, синтем а бац, ирс а дац, декъалалла а яц, сийлалла а яц. Делаца а, Делан ислам динца а бен маршо а карор яц цхьана а стагана, маршоне кхочур вац и. Хенан йохалла, сийлахь дерг бен сийлахь а ца хеташ, деза дерг бен деза а ца хеташ, мехала дерг мехала а долуш, ледара дерг ледара а долуш, оцу шайн нохчаллах ца боха, шайна инзаре даккхий зенаш а хуьлуьйтуш, хьабаьхкина бу нохчий. Берриг а дахар лехамаш цу тӀера а болуш. Нохчий хӀуъа мегаш, магош лелла бац. ХӀуъа мегаш, магош берш лай бу, шайн догӀмийн лай. Шен дегӀан лай хилар Делан лай хиларера дӀавалар ду. Нохчий Дела воцчун лай бац, я хилла а бац цкъа а. Бакъболу нохчий. Сий а доцуш, сийга хьашт воцуш, яхь йоцуш, эхь доцуш, хӀокху дуьненахь цхьа хан яьккхина дӀаваха бен кхин цхьа а Ӏалашо а йоцуш, къам доцуш, мохк боцуш, бийца бух боцуш, кхетам боцуш, ша меца а, хьога а ца хилчхьана, кхидӀа долчуьнца бала а боцуш волу стаг лай ву. Лай кхераме ву чӀогӀа, даим шех ларвала везаш. Лайно дийр доцуш хӀума дац. Делан лай а хуьлу, шен дегӀан лай а хуьлу, кхузахь вуьйцург Делан лай вац. Делан лай-м эла хуьлу нахалахь. И эла хуьлу шен леларца а, боларца а, гӀиллакхца а, хьажочу бӀаьргаца а, боккхачу когаца а, кховдочу куьйгаца а, лебечу маттаца а, нахах долчу моттарца а, доллучу дахарца а. Ца хилар къелла а ца хеташ, я дукха хилар бахам а ца хеташ. Шена ца доьгӀнарг шена хир доцийла а хууш, шена доьгӀнарг шега хьакхачаза дер доцийла а хууш, долчух тоам а беш, доцчуьнга са а ца туьйсуш, карадеъча къежаш качлой а ца лелаш, я карардаьлча балхамаш беш чӀеӀаш ца лелаш, долуш, доцуш, цхьатерра а волуш, деган дикаллах, комаьршаллах вуьзна а волуш, нахаца эвхьаза вуьйлуш, нах шеца эвхьаза а ца бохуш, нахана дика болх хилча воккхавер бен, нахехь долчуьнца бала а боцуш, шен куьйга а, шен метта а зенах, бохамах нах паргӀата а болуш, шеца гӀиллакхах воьхначунца а гӀиллакхах ца воха, шена тешнабехк бинчунна а тешнабехк ца бан доьналла а долуш, сица а, дагца а, ойланца а маьрша а, оьзда а хуьлу и. Сатийса а, я кхачаре дог даха а, оцу шегахь долчу даржал доккха дарж ца хеташ, оцу даржах ца воха гӀертар бен, дахарехь кхин цхьа а Ӏалашо а йоцуш. Иштта бу бакъболу оьзда нохчий. Дуьне духуш лаьттахь а, оцу кхетамах бохар а боцуш. Оьзда дӀабахана болчу шайн дайшна дуьхьалехь шайн яххьаш ларъеш хьабогӀуш бу. Цундела хила лур вац нохчи лай, я ваа лур вац цхьаьнгге а нохчичух лай. Нохчийн гӀиллакхаш лаккхара, эла гӀиллакхаш ду. Шайн кӀоргенех а, шайн оьздангаллех а нохчи воцург кхетар а воцуш. Нохчийн доллу гӀиллакх самонна тӀедоьгӀна ду. Сема нах хилла нохчий даим, хила безаш а бу. Нохчийн мотт а буьйцуш, нахана уьш нохчий бу а моьттуш, эвхьаза а, маьттаза а буьйлуш, лай амалехь бехаш болчу нахана моьтту хир ду, хӀинца нохчийн кхетам кхоьлина дӀабаьлла, нохчийн эсах боьхна. Царна моьтту хир ду, дахаран хьелаш хийца а делла, долу хӀума даржа а даьржина, хӀинцалц шайна лело а лууш, нохчаша шайна юккъехь шайга ца леладойтуш, шайна дихкина латтина долу хӀумаш хӀинца шайна мегар ду, хӀинца шаьш хӀуъа лелийча а, бакъ болу нохчий кхетар бац моьтту хир ду царна. Ма бакъ дацара и. Ма дика хаьа-кх нохчашна хьан хӀун леладо а, мила-мила ву а. Ма бакъ дац-кх, бӀеннаш шерашкахь нохчийн къомах нах болчу наха беза мах луш яьккхитина, ларйина, нохчи боху сийлахь цӀе цхьаьнгге а яйалур ю бохург. Ша хьанах хьаваьлла ду хӀора стаг шен гӀиллакхца, шен леларца гойтуш дерг. ХӀора стаг шен дай юьхь ю, хӀора стагаца го цуьнан дай муьлш хилла. Ша хьаваьлла долчу хӀуьно шега леладойтург бен ца леладо цхьана а стага. Эхь а, яхь а цӀийца хуьлуш ю. ЦӀийца и яцахь, хир яц и. Ша хьаваьллачу хӀух тера хуьлу стаг баьхна вай дайша. Вочу ден дика кӀант тоьла я дикачу ден вон кӀант тоьла аьлла, шен кхеле диллинчу хаттарна жоп луш, дикачу ден вон кӀант тоьла аьлла, мехкан кхелан сацам хилла олуш ду цхьана заманчохь. Цкъа мацца а шен ораме ца гӀерташ Ӏийр вац и бохург ду и. КӀа дийначе мукх ца болу, я мукх бийначе кӀа а дер дац. Иштта бу нохчийн кхетам. Уггар коьртаниг кхетам, эс ду. Кхетам, эс делхича телхаш ду долу хӀума а. Кхетам, эс меттахь хилча, долу хӀума а шен меттахь хуьлу. Ткъа и кхетам, эс ца талхийта, дӀадаханарг, хилларг, лелларг, дерг хаа деза. ТӀаккха хиндолчун хьесап дан а, ойла ян а хууш. Ша кхидӀа муха ваха веза, ша хӀун некъ бан беза хууш, оцу некъан къилба девзаш хир ву стаг. Ткъа хӀара дуьне цкъа а нохчех кхетта а, я цкъа а нохчех кхетар долуш дуьне дац. Ша доций кху дуьнено хийла ган а гайтина нохчашна. Я нохчий а бац цкъа а хӀара дуьне шайх кхетахьара бохуш лелла, шайн нохчаллах а ца бухуш, шаьш дӀачекхбевлчахьана.